Maya pa oras labot Kapampangan. Nandin ko pa makagising kanini o inatad ko kayong airport din nga mi bale. Mintala kaway. Anak ko pikaranon may gising. Yan pininisip ko bayo kung matutod pa si Bayo. Gawang kayong katamong kadwandalan 53 pamanyubok. Bayong sabla, di na kayong maya pa oras si Kamay Syoson. Dakla salamat kay tan chatan kasasasawang tataluki kayong katamong kimutan. Wapin pala, bisa akong lumapad na belwan kayong katamong amano ang kultura. Makiramdam kayo mo karetang lecture ng Mike Pangilinan. Anto yun namusaop kayo, nung ating kayong grupo mga 30 hanggang 40 ka tao. Kung takan niya ba yung pakiramdaman de lecture na kanakitang link kayong comment section. Luyan niya, pag-umpisan tane. Yung mumunan diling amano, asagasaan. Asagasaan. Tegalugan niya yan. At yung katulid na mas manayon yan kayong Kapampangan. Kaya kadawala tayo rin, yung gamitan kong amano, mag-umpisa lang ang kayong A. No karakal din Yung kadua, apalaganap. Apalaganap, tegalugan niya naman yan. Yan di natin yung ambulansya, agaw buhay na yan. Agaw buhay. Katagalog na yan, ali. Kotse nga panaluna na kaya tarafol, panalunan, tegalugan niya naman yan. Inga manong agrabyado, bista man binang malauting katulid na kayong Kapampangan, at yan katulid kayong Kapampangan. Anak, kaburing mga naratilis, Naratilis, Tagalog yan. Balo yung katulid na kayong Kapampangan. Ini, may inibatan niya kayong Tagalog, nila ko mo itang H Inga manong aplusan, ba't sa kayong haplos, wari. At yan katulid na mas manayon nila kayong Kapampangan, balo ya. At yung tawlendili, agapan. Yung agapan, tegalugan niya naman, at yan katulid na mas manayon nila kayong Kapampangan. At tanamu, sulat yung comment section din isipan yung mas manayon na Kapampangan At syempre, patya Kapampangan tamo, di pa nga Kapampangan tamo. Yung kaya katamo nga anak, yung kaya katamo nga po, tala pa ng galugan, nune Kapampangan ng tala. Kakalingwan daraking kaya katamong video, Takala salamat, Luid, tamongan.